Bon, on y va doucement, hein, pas trop le perturber. J'ai mis un fond d'eau pour qu'il s'habitue à l'eau. Faut pas faire long feu la piscine juste. Oh oui, mon ange. Donc voilà, petit achat de tout à l'heure. À peine installé, donc je l'ai rempli un petit peu, j'étais un petit peu dedans avec lui. Après on a joué, donc je sortais de la piscine en sautant, je rentrais dedans en sautant, mais avec la peau synthétique. On se doute bien que Monsieur Hulk a des ongles, donc il y a déjà un petit trou dans la piscine que je dois réparer. Mais c'est pas grave, c'est pour mon fils.